Hello. Can people hear me? Yeah. Can people hear me? Yes. Yes, good. Okay, now we're back online. I think broadcast via YouTube and via Clubhouse, and I think we're now online again. Let me see. People go back to ACT4DEM channel on YouTube, and yes, we are back online. Okay. ค่ะทุกคนกลับไปที่ห้องตามที่ Act for Them YouTube ได้เลยค่ะตอนนี้ออนไลน์อีกแล้วตอนนี้จะเป็นเรื่องของเกาหลีใต้นะคะ reference จางวานจางเนี่ยจะพูดเรื่องของเกาหลีใต้แต่ว่าเดี๋ยวbefore I give before sorry ฮัลโหลขอโทษครับผมวันนี้ผมแฮงก์หมดเลยทั้งมือถือทำให้ข้าราชบริพารผู้ที่ทรงจงรักภักดีมากๆผู้ที่ยอมใจเย็นกับพี่จรัญช่วยปิดไมค์ให้หน่อยค่ะโอเคค่ะเข้าไปสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะขอโทษทีวันนี้ก็จะแผนการนี้จะเริ่มแล้วขอเชิญทุกคนเข้า YouTube เลยนะคะตอนนี้ภาคที่2ซึ่งจะเป็นบทเรียนเรื่องกระบวนการรายงานต่อต้านเผด็จการเนี่ยนะคะจากบทเรียนต่างๆก็จะเริ่มแล้วเราจะเริ่มด้วยเกาหลีใต้นะคะซึ่งตรงนี้ใครที่ในห้องนี้มีประเด็นคำถามอยากให้พูดตรงเรื่องประเด็นเกาหลีใต้เนี่ยให้พูดมาได้เลยนะคะแล้วก็พิมพ์จะช่วยแปลเป็นระยะใช่ไหมเจ้าพิมพ์ดึงพิมพ์ขึ้นมาหน่อยโอเคครับคุณพิมพ์สวัสดีนะครับผมอินไว้คุณพิมพ์ขึ้นมานะครับตอนที่ยุ่งก็จะได้ช่วยกันได้เลยครับหน่วยขึ้นมาได้เลยนะครับดึงขึ้นมาหน่วยเข้ามารวมในห้องในซูมก็ได้นะจ๊ะค่ะก็ตามไปที่ห้อง ACT4DEM เลยนะคะตอนนี้เนี่ยนะคะก็ตามกันไปได้แล้วก็เริ่มตรงนี้ฝากกระจายกันใครถ้ากระจายทาง Twitter ได้อยากให้ชวนฟังเรื่อง Panel นี้มากเลยนะคะอยากว่าเชิญชวนกันหน่อยช่วยส่งTwitter Clubhouse ช่อง ACT4DEM กันหน่อยนะคะวันนี้จัญญาแบบว่าดูแลแมเนจทั้งทุกกลุ่มไม่ได้ไปเลยไม่มีเวลาทวิตมากเลยวันนี้นะคะคือไม่มีคนช่วยถ้ามีคนช่วยทางเทคนิคเนี้ยจะแบบมันจะไม่เราจะไม่วุ่นขนาดนี้นะคะต้องมีคนแล้วก็เขาจะพูดในการต่อสู้อย่างเนี้ยนะในแบบเขาถึงเขาโอเคเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็โอเคจะ different จัง I think Thai people they really interested to hear they're interested in the judicial reform you know how after you get rid of military dictatorship how Korea can prevent military from coming back because as you hear from Southeast Asia, from ASEAN, from Indonesia now there is a worrisome that military return in Thailand and in Myanmar is under military and police state is returning in Philippines. So we more like to hear your views on how Korea can check off the military from intervention in democracy and how the judicial reform can strengthening the justice in Korea, you know, and then like you bring 4 presidents to trial. I think that is what Thai people is interested how you prosecute the leaders who are corrupt. I think that you can share your insights directly on this point. I think we have heard in general we know a bit about the struggle to Park Chung-hee to Chundewan, but we want to hear your views about how you check off the military from politics. In Korea, special case in military coup, but now in Thailand, also Myanmar, also Asia Group, same historical people history. In Park Chung-hee and Indonesia, Suharto, also Philippine Marcos, this same case in 3 countries. Long time military coup also
dictatorship. And now some in Korea, different in case in America, long time support in political and area. China and America and some spark has struggle. Now we also. Yeah. But Thailand is long time in military group or also ASEAN political situation now same join in capital and social political issue. Some ASEAN group join together solidarity and together struggle very need and successful case. But now yeah. also Just a minute, like you have to wait for translation of it too. Okay. ค่ะเอาพิมพ์ช่วยแปลในขับเฮ้าเลยครับช่วยแปลแล้วออกเดี๋ยวก็เสียงแปลออกมาด้วยได้เลยครับคนนี้ชื่ออะไรนะค่ะคือเป็นบาทหลวงจางวานจังนะคะเป็นผู้อำนวยการศูนย์พักพิงศูนย์ให้ความช่วยเหลือแรงงานต่างชาติที่เมืองโอซานนะคะแล้วก็เป็นกรรมการแบบว่าสหพันธ์ประชาธิปไตยเกาหลีด้วยแล้วก็กรรมการมูลนิธิชุนแตอิวด้วยครับบาทหลวงก็ได้แค่พูดด้วยการเป็นเกริ่นนะคะว่าตอนนี้แบบว่าตอนช่วงที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยยังมีอิทธิพลของหลายประเทศอยู่ในเกาหลีใต้ด้วยทั้งอเมริกาแล้วก็จีนแล้วก็เขาก็ได้มีความเห็นตรงกันว่าในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยยังมีอำนาจเผด็จการอยู่มากก็ควรจะรวมตัวกันแต่ว่าตอนนี้เป็นแค่ตอนเกริ่นค่ะค่ะ Yep okay good we have people help with translation now yeah continue in Korea so sometimes so many people struggle group die in 1987 years successful democratic effort via memorial democratic movement group people die and so many damage group now in national rule support in family and democratic family struggle group in Korea democratic support rule also democratic memorial foundation we are 1987 year after military group almost down but now in second in police and KCIA also America group we are also same military some style military styles press now in colony America we are wanting Asia group in same EU and Asia group solidarity network very big powerful movement in issue also Myanmar Thailand in Indonesia also we are Philippines also but now in last Myanmar after Philippines also now very big crisis in political crisis in many people killing we are want in Korea some all people 4 years ago we are candle struggle revolution some another case in one more road in struggle solidarity in some struggles we are struggle network people better good in internet we are development in struggle we are case also now we are Democratic Party also we are supporting change people or military group and police group and America group we are want to struggle now also change want in independent in Korea North South one Korea making one but now in also
Thailand democratic in some more network in young generation group in big powerful in also in Korea student group and democratic very big struggle. So many people die in we are memorial historical and after we are new vision make youth group. Yeah. Also Thailand very youth group very powerful network in after change Thai society and some more political new progress political party also starts now starting time now คือโอเคได้ไหมพิมพ์จะ ก็ได้นะ ค่ะ คะ โอเคไปเลยค่ะ เกาหลีใต้เนี่ยเดิมเคยประสบปัญหาในช่วงนานกิงเนี่ยก็คือว่าเขาก็มีบาดแผลมาก่อนในช่วงนั้นไม่ได้มีคนมาสนับสนุนมากแต่ว่าในช่วงภายหลังเนี่ยกลุ่ม Democratic Group ไม่ว่าจะเป็นถึงกลุ่มการเมืองหรือว่ากลุ่มประชาชนทั่วไปและแม้แต่นักศึกษาก็ได้สร้างเมโมเรียลเพื่อรำลึกถึงเพราะว่ามันเป็นแผลที่เจ็บปวดแล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกนะคะแล้วก็จริงๆตอนนี้ก็คือในกลุ่มของในเกาหลีเนี่ยก็พยายามที่จะรีฟอร์มไม่ว่าจะตำรวจทหารหรืออเมริกาเพื่อไม่ให้มาแซงชั่นในประเทศเราก็จะได้เป็นระบอบนี้ต่อยั่งยืนต่อไปอะค่ะคือไม่อยากให้ military group กลับมาแล้วส่วนเกาหลีใต้เองก็มีบทบาทในการช่วยเหลือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เขาก็ยังย้ำว่าเราก็ควรจะต้องช่วยกันเป็น solidarity นะคะแล้วปัญหานี้ไม่ได้แค่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ว่าก็ไปที่แคริบเบียนด้วยครบไหมพี่แล้วก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ในส่วนของเกาหลีตอนนี้การต่อสู้ของเกาหลีก็จะเป็นประเด็นเรื่องของการ unification ใช่ไหมคะการรวมประเทศเกาหลีเหนือเกาหลีใต้กลับคืนมาเป็นสู่ประเทศเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนี่ก็เป็นการต่อสู้ที่เป็นการต่อสู้อย่างดำรงคงอยู่มาเนี่ยนะคะมาจนตลอดจนถึงบัดนี้ค่ะ good good พิมพ์นะคะ yeah so okay come to the question how you stop military from coming back Yeah. How you stop military from coming back? Yeah. Now, people also 4 years ago military group again cops, but now in we are democratic group understand in social system we are independent military group. In last President in Park Geun-hye last time again military corps, but we are democratic system independent military corps also powerful democratic group system also now in successful memorial democratic and in Korea develop in history. You mean that military try to come in, but they cannot? What you mean? Yes. People 4 years ago military coup again, but now run away another country. We are independent in Korea system, democratic system, and Korea national rule also change now in good making in democratic system. So military cannot, no way can come in to make a coup because no way. But now in military, last military powerful in American military, all control Korea military. Yeah. Understand? Yeah. So not the Korea, but so the Korean military have no ambitions to take the Blue House. Do they have ambitions to take the Blue House like Park Chung-hee again? Do military? No. Park Chung-hee daughter in Park Geun-hye. You know? Before President Park Geun-hye, Park Chung-hee daughter. But now he's go to jail. He's in system again want, but we are democratic people can struggle. All people fighting and demonstration. Park Geun-hye out in
jail now. yeah โอเค Again, คือบอกว่าพยายามจะ happening. ถามให้ได้ว่าแล้วจะทหารจะเข้ามาได้จริงๆไหมก็บอกว่าคือตอนสมัยก่อนเนี่ยทหารมันเข้ามาได้เพราะว่าอเมริกามันแบ็กอัพตอนนี้ไม่มีก็เลยถามว่าทหารเนี่ยมีambitious ที่อยากจะเข้าไป Blue House คือ Blue House ก็คือทำเนียบรัฐบาลใช่ไหมคะที่ของเกาหลีไหมก็บอกว่าไม่ได้ก็จะเข้ามาเห็นไหมล่ะก็โดนแบบปักจุงฮีก็โดนลูกโดนเข้าคุกอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยืนยันว่าทหารเข้ามาไม่ได้อย่าทางขับเฮ้ามีคำถามไหมครับทางมีอีกนิดนึงที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วทางทหารก็อยากเข้ามาแต่เข้ามาไม่ได้เนื่องจากประชาชนค่อนข้างเป็นปึกแผ่นแล้วก็เศรษฐกิจค่อนข้างดีแล้วก็มีการพัฒนาก้าวหน้าไปเรื่อยๆฉะนั้นคนก็ร่วมกันต่อต้านไม่ให้มิลิเตอรี่เข้ามาอีกนะคะดีมากมีคำถามได้ไหมคะในห้องนี้อยากจะถามได้ไหมคะไม่มีครับผม Okay yeah continue yeah and okay but we have to wait the time we have also in this we have Dennis Arnold he will talk about neoliberalism and authoritarian ism in Indochina and I think we got passionate to input about now there is a new form of democratic labor movement in Thailand. She can share what is the movement of democratic labor movement in Thailand. And we have Abu will share about the situation in Indonesia, like the post Suharto of the Indonesia and what the labor movement in Indonesia now try to move the country forward away from the returning to the authoritarian regimes. Everyone, Abu, Dennis, Pachani, you have any kind of like initial questions now to Reverend Changs for now, and before we move to, I think the next person, I think it should be Abu, sharing the situation about Indonesia. But first now, like the people who want to like to share with Reverend Changs, please go ahead in the room. ค่ะพิจารณา Thank I just only to thank South Korea to thank May May Foundation 18 May Foundation to give Himalaya Award to our beloved leader, young leader, Anand Nampa. And ไผ่ดาวดิน and พี่สมยศด้วยพี่จรัญมูลนิธิชุนเตอิวเนี่ยมอบรางวัลชุนเตอิวให้พี่สมยศค่ะในปี2010 2018ด้วยพี่สมยศก็ได้ด้วยค่ะจาก3รางวัลจากเกาหลีใต้ที่เป็นมูลนิธิที่แบบว่าตั้งกันขึ้นมาเพราะการต่อสู้ของประชาธิปไตยนี่ก็ขอบคุณดีค่ะรัฐบาลประชาชนมูลนิธิพฤษภา18นะนี่ก็ถือเป็นการให้กำลังใจสนับสนุนการต่อสู้ของประชาชนไทยแค่นี้ไม่จะไม่ถามเรื่องอื่นโอเคWe actually have 3 awards of recognitions of the democracy fighter in Thailand from Korea, like Somyot, Puksa Somsuk. I think with help from Reverend Changs to got the Chun Tae-il Award in 2017, and we got the 18 May Foundation give the Human Rights Award to 2 of the leaders of the youth uprising now, Pai Dowdin, who was received award during he was in jail. And Anand Nampa lawyers who also having award when he is in jail as well. So Jalan, thank you Korea for recognize of the young fighter in Thailand. Yeah, thank you in Junya also Samyot and also in Komnat in so many people struggle group network in Korea. So many people like your struggle. And very important Indonesia and also Thailand, Central Asia, maybe very important in ASEAN group, independent political system and also some social power, social movement, and also America and China big struggle time now. We are independent Asia very well.
Also Thailand democratic very important now. We are so many people in struggle. Dunya international network also Samyot very strong struggle. So many people together join win democratic and social power. We have some change in world now. Typical pandemic, also economic some problem. We are people, grassroots people's network solidarity. We are new society. We are development in challenge. Yes, thank you. Thank you. I think so we will make the floor a bit like presentation, discussion, presentation, so that it's not just dominate to one end because of the time and translation. And then so I think like who like Abu and Dennis, who want to go first? I don't mind. Okay. Abu, do you want to go first, or should I? I'm okay. Yeah. I can go first. Yeah. Yes, Okay. Abu, do you have presentation too? Do you want to share some presentation, or you will speak? Yeah. But I cannot share here. Oh, you can. It's Can okay. you? Like just speak. Like just speak. Okay. Can you share? Can you share? I can put you to the host so you can share your presentation, or you want to Okay. just speak? Just speak lah. Just speak. Okay. More simple. Well, Yeah. you can open your camera so we can see your Yeah, beautiful yeah. face. Wait. Because my เอาพิมพ์จะ computer แปลเมื่อ doesn't กี้ได้ have ไหมคะต่อแปลที่ camera ชังวานพูดเมื่อกี้นะคะที่คุณบาทหลวงชังวานพูดเมื่อกี้นะคะพิมพ์แปลไปก่อนเลยแต่ เมื่อกี้ก็ 1 minute กับก็คือว่าชื่นชมฝ่ายประชาชนไทยแล้วก็ผู้นำต่างๆแล้วก็พูดซ้ำเหมือนเดิมในเรื่อง solidarity นะคะไม่มีเนื้อหาเนี่ยมากเพียงแต่ชื่อผู้นำทางด้าน Can you see me now? ตัวต่อสู้มาตลอดแต่จริงๆอยากมีคำถามแกนส่งหนึ่งคำถามแต่ว่าเอาไว้ก่อน Thank you like for inviting me to share about the Indonesia labor movement under authoritarian regime. You go a bit away from the camera, Abu. So we can see you. Okay. ค่ะนี่ Abu ค่ะ Okay ค่ะ Okay. Maybe. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Okay. Yeah. No, not yet. We only see your shirt. We don't see your face. Move a bit. Difficult because I don't have webcam. It's using my phone. Like this, okay? No, this is your side. You have to stand up. No. Okay. Getting better. Getting okay. Okay. Good. Because I don't know how the participant here familiar with Indonesian labor movement, so maybe I have to start with a short background first. So Indonesia in 1965 to 1966 have one of the greatest political genocide or mass killing happened that targeted mostly the communist group or the including the trade union that affiliated with the or quote unquote affiliated with the Communist Party. In 1965 until 1966, there are around 500,000 until 2 million people. Oh. There's no exact number. People that killed by the military and by the paramilitary that organized by the military. That political killing brings Suharto to the power in 1967. And since that, Suharto tried to control all organization, not only labor union, but also peasant union, woman union, labor union, and including a political party. Journalist union, all people organization is controlled, and Suharto say simplifies mean become one only.
become single union, a single organization only. For example, peasant union only can be one, workers union only can be one, and the woman organization also only can be one. That's And state all can of these control. Yeah. Okay. Anaya, my daughter, please take this. And this is to control all of these people organization. Yes, just break for translation. Just a minute. Okay. พิมพ์แปลได้ไหมครับ ได้ค่ะ โอเค เราพูดแต่แบ็กกราวด์คร่าวๆสำหรับอินโดนีเซียเพราะไม่แน่ใจว่าผู้ฟังมีพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับการเมืองของอินโดนีเซียหรือเปล่าเพราะว่าในช่วงใน 1965 ถึง 1966 ได้มีการจีโนไซด์ภาษาไทยเรียกว่าอะไรกันก็คือฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ฆ่าล้างคนเห็นต่างเนี่ยล้างคนเห็นต่างเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพวกคอมมิวนิสต์คิดว่าไม่แน่ใจเรื่องจำนวนแต่คิดว่าคร่าวๆน่าจะประมาณ 500,000 ถึง 2 ล้านในปี 1967 ซูฮาโตได้ขึ้นอำนาจโดยที่มี military group ขึ้นมาแบ็กอัพซูฮาโตแล้วซูฮาโตก็ได้สั่งให้รวบรวมไม่ว่าจะยูเนียนของแรงงานยูเนียนของ journalist หรือว่าเป็นของพรรคการเมืองต่างๆให้เป็นหนึ่งเดียวเพื่อว่าต้องการควบคุมอำนาจเป็นเสร็จค่ะแล้วก็เพื่อให้ปิดหูปิดตาประชาชนYep continue Okay, and then in 1973 there are only single union in Indonesia. The union name is first is FSBPI and then changed to SPSI. But okay, we don't need to go to detail to the thing like that. But this single union is deeply controlled by the military. I will explain how the military control the union. But the most explicit example is the chair and the provincial level and the branch level leader of the union. Most of them are active military or retired military officer. So there are around 10% of this union officer is come from the active military officer. 10% of this union. But from the 10% looks small, right? But most of these 10%, they are located in the most important industrial zone or industrial city. So, for example, in the Greater Jakarta, Tangerang, Bekasi, this is the first generation of industrial city in Indonesia. All union leader is active military officer, not retired. But in the central level are retired. Mostly they are already high rank officer like general, 2-star or 3-star. They become the union officer and union leader. So that is one of the most explicit way to that military control the union. But beside control the organization itself, the Suharto also created the doctrine of the industrialization doctrine called Pancasila industrialization. Pancasila is the basic doctrine of Indonesia, but Suharto defined Pancasila industrialization as the relation of family. So the state is father, the company is mother, and the worker is children. Something like that to make it easy. So this is how the relation between state, capital, and union is constructed by the Suharto. So union, you cannot ask or against your father, against this government, because government is your father. This doctrine is very strong until now. So the industrial relation is like family relation, and workers is the children. We protect the children, but the children cannot against the mother or against the father. Okay. Yes. Translation. Okay. Sorry. ในปี 1973 เนี่ยซูฮาโตได้สร้างยูเนียนขึ้นมาเป็นหนึ่งเดียวและยูเนียนนี่ก็คือทหารหัวหน้าของยูเนียนนี่คือทหารที่เกษียณแล้วทั้งหมดแต่ว่ามี 10% ของกลุ่มยูเนียนเนี่ยซึ่งไม่ใช่หัวหน้า
เป็นทหารที่ยังทำงานอยู่ไม่ได้เกษียณแต่ทำไม 10% ถึงมีพลังก็คือว่าเขาจะส่ง 10% พวกนี้ไปอยู่ในตามหัวเมืองต่างๆที่เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมจากยกตัวอย่างเช่นจาการ์ตาเป็นต้นแล้วก็ซูฮาโตก็ได้แนะนำวิธีคำสอนขึ้นมาอย่างหนึ่งเป็นด็อกทรีนคือเหมือนว่ารัฐบาลนี่คือพ่อแล้วก็ถ้าเป็นบริษัทต่างๆหรืออุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยจะเป็นแม่คนงานคือคนทั่วไปเนี่ยจะเป็นลูกการที่สอนแบบนี้ด็อกทรีนนี่มันฝังหัวเข้าไปในคนอินโดนีเซียว่าถ้า government เป็นพ่อเนี่ยเราก็ไม่ควรจะทำอะไรขัดใจพ่อแล้วบริษัทก็คือแม่เราก็ต้องทำตามแม่เพราะฉะนั้นเราเป็นแค่ลูกเนี่ยเราก็จะต้องทำเชื่อฟังทุกอย่างไม่แข็งขืนแล้วก็การที่ใช้ระบบนี้ในล้างสมองของคนอินโดนีเซียเนี่ยมันมีผลมาถึงปัจจุบันนี้ทำให้คนเนี่ยไม่ค่อยอยากต่อต้านเพราะมีความรู้สึกเหมือนว่ารัฐบาลคือพ่อของชาติเราไม่ควรจะทำขัดคำสั่งก็คล้ายๆประเทศจีนนิดเหมือนกันคล้ายๆไทยด้วยค่ะ yeah similar to Thailand too during when the relationship Okay. of the family in this exploitative industry okay Yeah. So that doctrine of the so-called tripartism or the relation between labor, state, and capital is even Suharto is already collapsed, already toppled down 20 years ago, more than 20 years ago, but it's still strong as the doctrine of harmonious industrial relation, something like that. So that is one of the legacy. But before I talk about the legacy of the authoritarianism, I want to continue to talk about the characteristic of the labor relation under the Suharto, another characteristic. So that even in the labor law, we have right to strike. Since Suharto, we since 1946, the first labor law after Indonesia got independent, we have a right to strike in the labor law. But since Suharto in power, that law cannot use again. It passed by the doctrine. This doctrine is not even law, not created by the legislative, not by the executive. This is just doctrine that Suharto said, and the military made the guidance of this doctrine, and they say this is from the Suharto and this is the guidance. So at the time, there are always military intervention in strike, and most of the strike is banned. And most of the labor dispute is not bring to labor department. Most of the labor dispute in 1973 until 1999, Suharto collapsed in 1998, but yeah, that is transition 1998 to 99. Most of the labor dispute is mediated by the local military officer in military office, not in the labor department. So labor department is like not doing anything because any labor dispute, any kind of labor dispute, especially the biggest one that triggers strike, there's mass dismissal, something like that, it will be mediated in military office, not in the labor department office. That is how the military's intervention very strong at the time. And there are always many story of torturing when the union bring to the military office. Many story of the intimidating, interrogation, something like that. Torture, even killing in the military office. One of the most famous case is Marcina, called Marcina. This is famous because ILO says something about this case. This is woman leader in the factory level, woman union leader in the factory level, who protested the manager, the company, because not increase the wages according to the minimum wage increase in that area. So he organized protest, and then he invited to the military office to do the so-called bipartite, something like that. We talked with the manager, but she never come back. She never come back. She died, and from the research, from the autopsy, she was raped first, tortured, and then killed, something like that. So many story about the torture in the military office during the
so-called negotiation or bipartite, something like that. That is one. So the labor department and labor law is not working at the time because all is passed by the industrial relation doctrine of Suharto called Pancasila industrial relation, and the labor department is like take over by the military officer. And but luckily in 1998 the Suharto is collapsed, the authoritarian regime is collapsed. Because of the economic crisis and the student movement at the time, many aspects that broke Suharto to topple down. And in 2000, the single union era is end. So in 2000, we have freedom of association. We ratify the ILO Convention on the Freedom of Association, and we put it in the new labor law. There are three packages of the new labor law. One of the labor law is regulated about the union. And at the time, many union registered outside SPSI, many union. And SPSI itself is split to many union, many federation. So in 2000 itself, there are around 60 to 70 new union outside SPSI, outside the single union under the Suharto. You want to translate first? Yeah. เอาละค่ะแปลได้เลยค่ะช่วง1946ถึง1998เนี่ยยูเนียนไม่มีอำนาจอะไรเลยเพราะว่าถูกควบคุมโดย military ไม่ว่าจะมีการโต้เถียงหรือว่ามีความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นในระหว่างผู้ใช้แรงงานเนี่ยก็นำมาโต้เถียงไม่ได้ถ้าเข้าไปโต้เถียงในออฟฟิศเนี่ยก็จะอาจจะทำให้ถูกข่มขู่หรือว่าถูกฆ่าในกรณีที่มีคนรู้เป็นจำนวนมากคือกรณีของมาซีนานี่เป็นหัวหน้าของเลเบอร์ในกลุ่มคนชั้นแรงงานได้นำเรื่องขึ้นมากับเพื่อที่จะดิสคัสกับ military ว่ามันมีการปัญหาในเรื่องค่าแรงซึ่งไม่ได้ขึ้นให้ตามด้วยความชอบธรรมนะคะ minimum wage เนี่ยไม่เคยขึ้นตั้งนานแล้วแต่มาซีนาไม่เคยกลับมาจากออฟฟิศนั้นอีกเลยก็คือไม่เคยมีใครเห็นเขาอีกเลยเพราะว่ามีการทำ autopsy ก็คือชันสูตรศพในตอนหลังเนี่ยพบว่าเขาได้ถูกข่มขืนแล้วก็ฆ่าในที่สุดนะคะจนกระทั่งในปี 2000 เนี่ยซูฮาโตได้สูญเสียอำนาจไปเพราะมีการเคลื่อนไหวของประชาชนจำนวนมากแล้วก็กลุ่มนักศึกษาเนี่ยจนในที่สุดก็เลยได้กลับมามี Labor Department ซึ่งมีอำนาจไม่เหมือนเดิมแล้วที่ถูกควบคุมจากเดิมที่ในช่วง1946ถึง1998เนี่ยมียูเนียนก็คือหนึ่งเดียวที่ควบคุมโดยทหารหลังจากนั้นเมื่อเปิดเสรีขึ้นมาเนี่ยมีองค์กรที่ได้จดทะเบียนเป็นยูเนียนถึง70องค์กรค่ะก็คืออันนี้ในระดับสหภาพเขาเป็นสหภาพแบบว่าแม่เป็นระดับชาติคือแบบหลังซูฮาโตโค่นเนี่ยนะโอ้โหแบบกระบวนการสหภาพแรงงานแตกกันแบบออกมากระจายออกมาจากสหภาพแรงงานแห่งชาติซึ่งเป็นเขาเรียกว่าสภาแรงงานแห่งชาติที่ถูกคุมโดยซูฮาโตนี่แบบโอ้โหเป็นภาวะที่พวกเราเองในช่วงทำงานกับยูเนียนตอนนั้นก็แบบโอ้โหมันเยอะมากจนไม่รู้ว่าใครเป็นใครโอเคค่ะOkay, so at least there are two type or two level of military intervention during Suharto time. First is the intervention into the union. From this first category or first level, the example is the regime, the Suharto, only recognize one union, and then the regime of the Suharto appointed military officer become union officer. Active or retired from the central until the branch level, especially in the industrial city. And then the second type of intervention, or the second level of intervention, is related to labor relation or industrial relation. One of the example is military can lay off the workers anytime. If the military don't like with one workers in one factory, the military can say to the management, you should fire this worker. This worker is against the state, against the government. This worker is related to communist group, something like that. So you have to fire him. So something like, and military, that is also even open secret at the time, can ask the management to recruit
someone they bring to work in the different factory. So that is how the military is even intervene until the factory level. And military can stop strike and protest any time. Even in the labor law, the strike is regulated, the strike is allowed, but military can stop any time. And military, like I mentioned before, military can involve in any labor dispute. Even the negotiation take place in the military office, not in the labor department. But even until that the strike is increased, the strike is growing, especially late 80s to early 90s. I have the statistic here, but because I cannot, no need to show the presentation. But there are in East Java, for example, one of the most industrialized province in Indonesia, there are 60 strike in 1991. And then that is increased, become 314 strike in 1994. How many? 300? And then, 300 in 1994? 14, so from 60 in 1991, become 314 in 1994. Most of the demand is related to minimum wage payment, minimum wage increase. So the strike is happen even under that kind of situation. And I also have the statistic of the military intervention during the strike. In for example, in Surabaya. Surabaya is one of the biggest city in East Java province. 50% of the strike intervened by military. So military with different type of intervene, right? Stop the strike, arrest the organizer, torture the organizer, intimidating, different type of intervention. And in Gresik, also one of the most industrial city in the East Java province, military intervention in the strike in 1990s is 75%. So 75% of the strike in 1990 is military is involved or intervene. But there are questions why the other strike is military not intervene. So the Douglas Kamen, one of the labor researcher at the time, he write a dissertation called "A Time to Strike," strike under Soros era. He explained like this. One of the explanations is like this: why military select one company that they want to intervene, but not select another company they don't want to intervene. It is because of the company pay to the military. If you don't pay, I will not help you during the strike. Even the military will support the workers to strike. Hey, you create strike lah in that factory. Your minimum wage is lower. You don't pay under. You pay under minimum wage. Your working condition is good. Making strike lah, something like that. But if the factory paid regularly, very well to the military, they will intervene. So there is also about thing like this. If the factory or the management pay some money to the military officer, they will intervene. If not, they will not intervene. You want to translate first or what? ก็คือว่าในการควบคุมระบบเนี่ยรัฐบาลได้ใช้วิธี2 level ก็คือ2ระดับคือระดับที่ควบคุมด้านบนก็คือเป็นทหารเกษียณแล้วหรือทหารที่ยังไม่เกษียณควบคุมในลักษณะนโยบายแล้วก็ส่งคนไปควบคุมตามที่ต่างๆแต่ในระดับที่2เนี่ยคือควบคุมในระดับคนงานด้วยกันเองหรือว่าในแต่ละสถานอุตสาหกรรมวิธีควบคุมก็คือว่าจะไม่ยอมให้มีการประท้วงอาจจะควบคุมด้วยการโยกย้ายคนที่ไปอยู่ตำแหน่งที่พึงพอใจหรืออาจจะเอาคนของตัวเองเข้ามาวิธีที่3ก็คือว่าถ้ามีใครเข้ามาต่อรองหรือว่าเข้ามาพูดบ่นในลักษณะว่าในลักษณะการทำงานไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรอย่างเงี้ยคนนี้ก็จะถูกกำจัดออกไปจากโรงงานอาจจะถูกขู่หรือถูกฆ่าก็ตามเขาบอกว่าในปี1991เนี่ยมีการประท้วงประมาณ60ประท้วงแต่ว่า1994เพิ่มมาถึง340แต่ในการประท้วงต่างๆเนี่ยรัฐบาลมักจะแทรกแซงแต่ก็ไม่ทุกครั้งที่รัฐบาลแทรกแซงก็มีด็อกเตอร์คนนึงจำชื่อไม่ทันนะคะได้รวบรวมเอกสารแล้วขึ้นมาว่า
ทำไมรัฐบาลถึงไม่มีการแทรกแซงครั้งที่มีการประท้วงผลลัพธ์ก็คือได้ความว่ารัฐบาลจะแทรกแซงการประท้วงต่อเมื่อเจ้าของเศรษฐกิจหรือเจ้าของโรงงานอันนั้นไม่ได้จ่ายเงินให้กับรัฐบาลถ้าเขาจ่ายให้กับรัฐบาลหรือว่ายูเนียนซึ่งเป็นของซูฮาโตหรือว่าของการทหารเนี่ยเขาก็จะได้รับการคุ้มครองเพราะฉะนั้นไม่ว่าคนงานจะออกมาประท้วงยังไงการประท้วงก็จะไม่ประสบความสำเร็จวิธีทำก็คือใช้วิธีแซงชั่นไปจากคนที่เป็น organizer คือเข้าถึงตัว organizer ว่าอย่าทำหรือว่าอาจจะให้ผลประโยชน์หรือว่าข่มขู่หรือว่าฆ่าเพื่อให้มีการเปลี่ยนใจไม่ให้เกิดการประท้วงเกิดขึ้นส่วนโรงงานที่ไม่ยอมจ่ายตังค์ก็ผู้ประท้วงก็จะประท้วงเพื่อขอขึ้นค่าจ้างหรืออะไรก็ตามรัฐบาลก็จะไม่ช่วยมันก็เลยทำให้ในที่สุดคนส่วนใหญ่ก็จ่ายเงินให้กับรัฐบาลเพื่อให้เป็นความคุ้มครองเพื่อให้ลูกจ้างไม่ได้ประท้วงส่วนลูกจ้างเองก็กระดิกตัวไม่ได้เลยมาถึงเท่านี้ค่ะOkay, one last question. Because there are two others to speak, and then I want to open at the end for people to question. So, last is the situation now. What is how the unions now, fight for democracies and against military in Indonesia now in current stage? Okay, in the current stage, but before that, I want to say the military not 100% gone from the industrial relation. There are still military intervention. Even Suharto is already toppled down until now. One of the most dangerous military intervention is through the law called national vital object or national protected object. And this is like, for example, seaport, hospital, power plant, or some mining, gold mining. This classify as the national vital object, which is the consequences is if this place or this workplace have national vital object status, it means military can intervene anytime. If there are protests or strike, military can intervene. The problem is before 2012, this national protected object is very selected area. Mostly are government building or government own company like power plant, hospital, seaport, something like that. But since 2012, because of the strike increase very much at the time, after Suharto, right? Suharto perdana in 1998. In 2009 until 2012, there are a lot of protests in many industrial city in Indonesia. And then the government or the military said, we can give this status, national vital object or national protected object to the private company. Before private company have some, but like gold mining or something like that. And now even industrial zone, export processing zone, they have this kind of status. So military can intervene. Coca-Cola in West Java. What is the vital of Coca-Cola? This is drink, soda. There is no need to protect this kind of sector, right? But they have this kind of status. The rumor is because they want to pay to the military. Because this is MOU that will be renewed every 2 years, something like that. So one export processing zone got the status as national protective area. Military will deploy their officer, and they will train the security by the military. The security will train by the military, something like that. And it will renew every 2 years. And now many more and more factory got this. One of the joke here is, Indomie, the Indonesia instant noodle factory, very popular instant noodle in Indonesia. The factory
got this national status. They say because noodle is very important for people. If the noodle factory strike, we cannot eat cheap noodle, something like that. And there are strike in this factory in West Java, and the military. How to call it? Military intimidate the strike, military stop the strike. And that is legal because that factory have status as national protective zone, something like that. So military not really go. So, and another things is now how to fight what I think Asfin in the morning already explained that the democratic space in UNI is also shrinking. Even we are slightly better compared with Myanmar, with Thailand, with Philippines. We still have some freedom, but yeah, military the union now be more active in the democratic right movement. They are joined with the civil society. They talk about the issue outside of the workplace issue, outside the wage or labor issue. They talk about the corruption issue. They talk about the police become more stronger and stronger. They talk about many issues related to the democratic right. Yeah. I think that because of the time, we have to break you now, and because we have the Eileen to input about Malaysia situation, and we have Pachni to talk about the new movement of democratic trade union in Thailand, because we have similar situation with you, Abu, with the union has been controlled and make to cooperate with the military for so long, and now there is a break away of the trade unions from the control unions, and I think we have Lek to speak about that. And I think before that, I think we give Dennis to share his study about the increasing of liberalisms and authoritarianisms in the especially Mekong regions country. Dennis, do you have presentations or you just talk? No, I'll just talk. Okay ค่ะก็ทุกคนก็รู้จักกับเดนิสนะคะก็ก่อนที่แบบว่าก็คือเมื่อกี้สรุปสั้นๆก็คืออาบูบอกว่าในเชื้อของเผด็จการในการควบคุมสภาพแรงงานยังไม่ตายมันมีกฎหมายที่ยังเอามาใช้ให้อำนาจของทหารในการเข้ามากำกับสภาพแรงงานอยู่จนถึงปัจจุบันซึ่งเป็นเรื่องที่บอกว่ามันยังอิทธิพลของทหารในการเข้ามากำกับแทรกแซงสภาพแรงงานยังไม่ได้หมดไปโดยสิ้นเชิงนะคะตอนนี้เรามาฟังเดนิสนะคะจริงๆก็คือดรเดนิสอาร์โนจากมหาวิทยาลัยอัมสเตอร์ดัมซึ่งอยู่ในภาคที่ทำเรื่องการศึกษาเรื่องอาเซียนเนี่ยนะคะอย่างเข้มข้นมาหลายปีนะคะเขาจะมาพูดเรื่องของวิธีการเสรีนิยมปะทะระบบคู่อำนาจนิยมในบทเรียนจากภูมิภาคประเทศภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงค่ะพิมพ์แปลนะคะพิมพ์โอเคyes okay Dennis Okay, well, first of all, thanks to PLEC for inviting me to participate today. It's very, good to see you and many other friends here. Some I know and others not. And as a side note, I started working on these issues in 2002, 2003 with PLEC at Thai Labor Campaign, and started working on issues in Bangkok, and then with Burmese migrant worker issues, and then from there just kept going through the Asian TNC network with AMRC, and then continued working on these things when I became an academic. ค่ะก็คือเดนิสทำงานเรื่องแม่โขงเนี่ยตั้งแต่ปี 2545 ในช่วงนั้นยังทำงานกับจัญญาอยู่นะคะกับไทย Labor Campaign แล้วก็ได้ลงเพื่อทำงานพื้นที่แล้วก็ศึกษาแล้วเขียนบทความด้วยกันแล้วก็พอช่วงเขาไปเรียนต่อเขาก็ทำงานเคลื่อนไหวกับองค์กรเนมาซีจากฮ่องกงแล้วก็พอไปเป็นนักวิชาการเนี่ยก็ลงมาทำงานศึกษาในเรื่องนี้ต่อเนื่องค่ะSo what I'm going to talk about today, what Bilek asked me to talk about, the situation in continental Southeast Asia, or the Mekong region, which is a challenge, of course, because there's a lot going on. But one unfortunate commonality is there's no real democracy left throughout the region. Myanmar, as we know, was the last one to go recently, and even before that, it was a quasi-democracy at best. Where the military held an enormous amount of
power. But anyway, what I'll talk about, the main thing that I want to talk about is the way in which neoliberalism or the neoliberal variety of capitalism is increasingly incompatible with democracy, especially liberal Western-style liberal democracy. I think that we're most familiar with. So that's the main thing that I want to try to add to the discussion here today. So I'll talk a little bit generally at the Mekong regional scale, but also talk about how this is a global phenomenon. We see it in my home country, the United States. We see it in Europe, where I live, and in Italy and Hungary and in Poland and different places like this. There's a global shift toward authoritarianism, and one of the explanations is because it's what neoliberalism requires at this stage in order to maintain order. โอเคเบรกพิมพ์ครับอยู่เอาค่ะ ไม่แปลก็ได้เพราะแค่ยังเป็นเกิดอยู่เดี๋ยวรวมไปเลยค่ะโอเค continue yeah Continue? Yeah. Okay. All right. So yeah, just as a basic starting point about the political situation of different countries in the Mekong region, I briefly mentioned that, well, Myanmar was the last one to go away from democracy most recently. So we're now stuck with an authoritarian or one-party or states throughout the region. There's some variation, of course. Laos and Vietnam are technically or officially, they still label themselves as Marxist, Leninist worker states, but we know that they've long since left socialism behind. It's what one Vietnamese friend calls red capitalism, where a particular party cadre are in power and govern or regulate a completely capitalist system, quite a brutal form of exploitation actually going on in the factories and industrial zones throughout Vietnam. So that's one thing going on. And also, as we know, Thailand and Myanmar are and have been ruled by military juntas, with I guess there was an election in Thailand recently, but no real viable opposition. And then in the case of Cambodia, you've got effectively a one-party state there as well. There was an opposition not too long ago, the Cambodian National Rescue Party, CNRP, but they've been banned, officially banned in parliament, and now it's really a one-party state, although there are elections, from time to time, but it's what you can call an electoral authoritarian country with Hun Sen very, very firmly in power. He's been in power for 36 years, and he's only 68 years old, so he's got a long way to go. And then he's also grooming his sons to potentially take over power from him in some sort of North Korea style family succession. So by way of general overview of the region, I'll leave it at that in terms of the political situation. ครับ คุณเดนิสได้พูดถึงว่าในสถานการณ์ที่วันนี้ที่จะกำลังพูดถึงนี่คือจะเน้นเป็นเรื่องกลุ่มเศรษฐกิจในลุ่มแม่น้ำโขงนะคะโดยประเทศต่างๆเนี่ยคุณเดนิสให้ความเห็นว่าไม่ได้มีประชาธิปไตยโดยแท้จริงถึงบางประเทศจะดูเหมือนว่าจะมีแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นเบ็ดเสร็จที่เป็นประชาธิปไตยโดยแท้จริงยกตัวอย่างเช่นประเทศพม่าก็ถูกควบคุมโดยทหารลาวหรือเวียดนามเนี่ยก็ยังมีหลักมาร์กซิสอยู่เป็นเบื้องหลังโดยทำให้บางคนเรียกว่า red capitalism ก็คือว่าเป็นระบบทุนนิยมที่เป็นสีแดงนะคะส่วนประเทศกัมพูชาเองก็มีการเลือกตั้งแต่มีการเลือกตั้งสำหรับพรรคเดียวก็คือว่าเป็นแบบเผด็จการแต่ว่าให้อนุญาตให้เลือกตั้งก็คือเป็นสิ่งที่คุณเดนิสจะ cover ในวันนี้ค่ะแล้วก็บอกว่าฮุนเซนเนี่ยเราลืมไปว่าฮุนเซนเนี่ยครองกัมพูชามา36 ปีแล้วนะคือนานมากเนี่ยนะคะแล้วก็กำลังแบบว่าตอนนี้ก็คือแต่งตัวลูกชายที่จะให้รับตำแหน่งแทนเหมือนกรณีคล้ายๆแบบบทเรียนของเกาหลีเหนือเนี่ยแล้วอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สถานการณ์ในที่น่าเป็นห่วงในกรณีเพื่อนบ้านเราโอเค
Okay. And then to put this very briefly in a wider context, we see, it's very clear and very well known what's going on in the U.S. under Trump and this shift toward authoritarianism during that 4 years. You could easily make a case that Trump is a fascist, even. So there's that going on. He was voted out. Biden took over. He's got some liberal positions, but Trumpism is still a very powerful force in the U.S. and they're going after voting rights. They're making it increasingly difficult, state by state, for people to vote, and they're particularly going after immigrants, recent immigrants, people of color. Poor people, those who are typically more inclined to vote for the Democrat Party. And the courts are ruling in their favors. Trump stacked the courts with many of his appointees. So it's very far removed from the end of Trump and Trumpism and that type of authoritarianism that's really taking root in the United States at this time. Yeah. ครับพี่ คุณเน็ตได้พูดถึงเกี่ยวกับประเทศสหรัฐอเมริกานะคะก็คือว่าทรัมป์เนี่ยจริงๆแล้วมีออกลักษณะอำนาจนิยมมากเลยแล้วก็คือเหมือนว่ามีระบบเป็นในทางฟาสซิสต์ด้วยแล้วกลุ่มคนที่สนับสนุนทรัมป์เนี่ยก็คอยสนับสนุนให้ทรัมป์ได้ใช้อำนาจในลักษณะนี้โดยที่มีเครือข่ายต่างๆสนับสนุนแม้กระทั่งการเลือกตั้งหรือว่ากลุ่มผู้มีอำนาจในตามรัฐต่างๆถึงแม้ว่าทรัมป์จะออกจากอำนาจไปแล้วแต่ว่าคือมันก็ยังมีเรื่องราวใช่ไหมภาษาจัญญาเรื่องราวที่ยังบอกว่ายังมีทรัมป์ยังมีฐานอำนาจอยู่มากในสหรัฐอเมริกาซึ่งก็เป็นเรื่องที่เกิดมาเพื่อในระยะ10 ปีนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่แล้วก็น่ากลัวมากค่ะ Yeah, I think the time is really short now. So you have only few minutes now before. Yeah, okay. So just in terms of the with this situation, is there hope, or you see any kind of hope? You've been networking and working both with academic students and movement in these countries, and do you see they're struggling? And what do you see from seeing the people now struggling in the Indochina and? Sure. Okay, so I think one glimmer of hope. It's a glimmer of hope, and it's not at the same time. But one of the main thing I wanted to address is that the structure of these economies in Mekong Asia, it's economic development, so to speak, isn't really happening in the way it was envisioned. These countries are stuck. Thailand is long since stuck in the middle income. Vietnam as well. Cambodia, Myanmar, Laos are all really stuck in a low-income situation. So there's really little to no opportunity to change the structure of the economy. And I think this is pushing workers to make demands of employers in the state that have to be answered. And the current answer has been repression, suppression, elimination of independent unions and opposition political parties. But these demands are still there. These demands aren't going to go away. So I think that there is still a push, and increasingly a push for democratization in terms of thinking about how economic democratization, so to speak, so that people are able to live better lives and address inequalities that are causing so many of the problems. So I think, to me, this is one of the areas where we can see reason to look for hope. And I think strategically speaking, it's one of the areas for labor movements to look at, because I think this is something happening in Southeast Asia and in other parts of the world as well. Yeah, that's good. คุณเดนิสได้พูดถึงว่าปัญหาคุณจินยาได้ถามว่าเราจะมีความหวังไหมในการแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็คือกลุ่มอำนาจนิยมทุนนิยมแล้วก็กลุ่มเสรีนิยมเนี่ยเราจะมีโอกาสที่จะได้มามีความเท่าเทียมกันเหมือนประชาชนโลกในประเทศที่พัฒนาแล้วไหมคุณเดนิสพูดว่าจะว่าเป็นความหวังก็เป็นความหวังแต่ว่าจะว่ายากก็ยากก็คือว่ากลุ่มที่เสียเปรียบก็คือกลุ่มแรงงานเนี่ยมีค่าแรงน้อยมีรายได้น้อยเขาก็เป็นกลุ่มที่ไม่มีอำนาจต่อรองมากแต่ว่าคุณเดนิสมีความหวังว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่ถ้ารวบรวมกันจริงๆมันอาจจะมี power ในการต่อรองได้ในที่สุดค่ะนั่นคือความหวัง
ที่คุณเดนิส Yes, I'm sorry that the time is like running. I will break you here. I get to Irene to just give input a bit of the situation in Cambodia, no, in Malaysia, and then that Lek Pachani to give an input at the final input about Thailand, so that we can, and then we open a bit of for questions, interventions from the clubhouse. I'm sorry for the time. Yeah, and because of the translation. Yeah, Irene, can you input a bit about the situation in the area where you're working now in Malaysia? I just want to make one point about the background of unions in the country. The trade union movement was totally destroyed before we got independence. And then actually the British government established all the unions, national unions that exist in the country. So our beginnings of the current trade union movement is very, what shall I say? It's very right wing. And so the union movement didn't really win many things for workers. Then when neoliberalism came in and production became global supply chains, then the unions totally let go of this movement. They didn't bother to organize the migrant workers because they always had this divide and rule thinking. So they thought in terms of migrant workers against our jobs, but they couldn't answer the question of why the local workers are not working in these situations. They didn't recognize that because they were very weak as a trade union movement, conditions of work are so bad that local workers cannot survive. And therefore, the employers used this as an opportunity and the government agreed and they brought in cheap labor. That is our current situation. So that's the first point I want to make. I want to translate. Yeah. ในมาเลเซียเนี่ยคือยูเนียนจริงๆแล้วไม่ค่อยมี power เท่าไหร่สาเหตุก็เกิดที่จากว่ายูเนียนเองก็ไม่ได้มีการกระตือรือร้นในการที่จะต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมแต่อย่างใดแต่ว่าในประเด็นที่คนมาเลเซียเนี่ยผิดประเด็นไปก็คือว่าส่วนใหญ่จะตั้งประเด็นขึ้นมาว่าต่อต้านแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาในประเทศเพราะว่าอยากจะกีดกันแรงงานต่างด้าวเพื่อไม่อยากให้มาแย่งงานเขาแต่จริงๆแล้วมันผิดประเด็นไปก็คือว่าที่แรงงานต่างด้าวเข้ามาเนี่ยเพราะว่าค่าแรงเงินมันน้อยแล้วคนโลคอลเองเขาก็ไม่อยากทำเองเท่านั้นแทนที่จะรวมตัวขึ้นมาเพื่อมองปัญหาจริงๆที่แท้จริงว่าทำไมเขาถึงให้คนต่างด้าวเข้ามาทำงานยูเนียนในมาเลเซียก็เลยยังไม่ค่อยมีการเกิดลักษณะที่เป็นกลุ่มก้อนแล้วก็มีประสิทธิภาพในการต่อสู้ค่ะ Yep. Yeah, so now the current challenge for the trade union movement is they're very small and they're very weak. There are a lot of migrant workers. So some of the unionists, at least some of the more progressive unionists, are beginning to think that they need to organize differently. And so while the old confederation of the Malaysian Trade Union Congress still exists, still very conservative, very difficult to influence them, there is another group that has been set up as a kind of a coalition between trade unions and civil society, civil society that organize workers in the informal sector and in migrant sector. And so this is quite new to Malaysia. And so we have this coalition called the Labour Law Reform Coalition. They saw that it was very important to change the colonial laws that attack trade unions. So they began this agenda of reforming the law when the new government in 2018 came into power, that Tian Cha was talking about earlier. So they tried to use that period to change the law, but unfortunately they lost their power. And so we are back again to an old type of government. But the group still exists and they are still arguing for changes in the labor law. Yeah.
labor เราไม่ค่อยมีอำนาจมากเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากที่บอกมาครั้งที่แล้วว่าlabor เองเนี่ยในกลุ่ม labor ด้วยกันเนี่ยเขาก็มีความอ่อนแอไม่เป็นปึกแผ่นเท่าที่ควรแล้วเขาก็เองไม่ได้ใส่ใจที่จะแก้กับกฎหมายเดิมซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยที่เป็นอยู่ใต้รัฐบาลของอังกฤษนะคะเพิ่งจะมีการที่จะเริ่มเข้ามาแก้กันจริงๆก็คือ2018จำผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าคิดว่า2018ก็คือพยายามจะแก้ไขกฎหมายอันนี้ซึ่งเป็น colonial law อันเก่าซึ่งมันไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับคนงานหรือกรมแรงงานที่แท้จริงนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างกระบวนการที่จะแก้ไขให้มันเข้มแข็งขึ้นมาแต่ว่าคนที่ยังต่อสู้ก็ยังมีอยู่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นปึกแผ่นเข้มแข็งอย่างที่ควรจะเป็นyeah and my final point is that with the pandemic all the rottenness in the system has all exploded because Malaysian workers and Malaysian society is affected by all the corruption, by all the lack of proper systems. All of this has now been exposed. And so we have things happening now. For example, the migrant worker situation is now exposed. And when the government tried not to give vaccines to the migrant workers, people are now protesting because of the large numbers of people who are getting COVID and the migrant workers are not protected. Now Malaysian society will also be affected. And then we have the situation of an organized kind of sector, but it is in the civil service. Because the government took away their rights to collective bargaining, but they gave them a lot of perks. So they are well paid compared to other workers. Now, even they are now beginning to protest because of the breakdown of the health system. And so doctors are now protesting and whole of society sort of supports them. So the pandemic has created a crisis. At the same time has given us an opportunity to organize and to reorganize the systems in the country. Yeah. So and การโรคระบาดครั้งนี้ของโควิดมาเลเซียเองได้รับผลกระทบมากนะคะมันก็เลยทำให้ปัญหาต่างๆที่มีอยู่เนี่ยปูดขึ้นมาหมดตั้งแต่ปัญหาคอร์รัปชันหรือปัญหาความไม่ยุติธรรมในสังคมหรืออะไรก็ตามแต่ทีนี้กลุ่มที่มีการถูกกระทบแม้แต่คือกลุ่มคนงานกลุ่มประชาชนทั่วไปแล้วก็กลุ่มแรงงานต่างด้าวกลุ่มแรงงานต่างด้าวได้รับผลกระทบมากเพราะว่าสภาพการทำงานไม่ได้รับความยุติธรรมอยู่แล้วแต่รัฐบาลเองก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรมากแล้วก็ยังจะไม่ฉีดวัคซีนให้กลุ่มใหญ่นี้ซึ่งเป็นกลุ่มแรงงานต่างด้าวมันก็เลยมีผลกระทบกันในสังคมคนมาเลเซียส่วนใหญ่ก็ออกมาประท้วงในเรื่องนี้เพื่อให้กลุ่มแรงงานนี้ได้รับการฉีดวัคซีนด้วยเพราะว่าถ้ากลุ่มแรงงานไม่ได้รับการฉีดวัคซีนมันก็จะแพร่โรคระบาดกลับไปที่ประชาชนทั่วไปด้วยเหมือนกันในที่สุดกลุ่มที่เป็นกลุ่มแรงงานแต่ว่าเป็นแรงงานขั้นสูงก็คือกลุ่มหมอกลุ่มแพทย์เนี่ยได้ออกมาประท้วงเหมือนกันเพราะว่าเขาก็ได้ถึงเขาจะได้รับค่าตอบแทนมากกว่าแรงงานทั่วไปแต่ว่าก็ยังถือว่าไม่ได้รับความยุติธรรมอยู่คนในสังคมจำนวนมากได้ออกมาสนับสนุนการประท้วงของกลุ่มแพทย์แล้วก็ต้องการให้เกิดความยุติธรรมทั่วไปในสังคมแต่ก็ยังอยู่ในกระบวนการขั้นตอนที่กำลังต่อสู้กันอยู่ค่ะI think now that everyone coming to the same point, like reorganize in terms of that includes the based on also democratic principle which has been made disappear from the organizing sector, especially Thailand, Malaysia, Indonesia. We are similar situation that workers were banned, were made not to engage in politics. I think that the situation, and I think Lek will contribute to Eileen voice, and then I think from the Indonesia as well, that what is the new form of organizing, how the awakening of the working class labor sector to be organized in now and the time. I think that at the end, after every Lek speak, I think I want to brainstorm everyone in the room about we have lost a lot of time, and now we are also seeing that we still need a lot of times to reorganize the news consciousness of the spirits of the trade union organizing for economic and at the same time and so for the democracy and the times that we have to
will invest into that, and that is kind of like the issue. How much time do we need? I think that is a question that after Lek Pachani, I think I like all of you to input about this also ค่ะเล็กพูดหน่อยได้ไหมเรื่องของกรณีของการเคลื่อนไหวฝ่าเรื่องของกระบวนการสภาพแรงงานซึ่งไม่ได้ต่างจากอินโดนีเซียและมาเลเซียที่เราต้องเบรกเอาไว้จาก traditional trade union มาเพื่อที่จะสร้างเครือข่ายสภาพแรงงานประชาธิปไตยอะค่ะYes, after listening, thank you for inviting me to talk about Thailand's politics and trade union movement. After I listening to Irene, we have in the same situations as well that we are in the rotten system. But in Thailand, it's more, I think it's, but we had military and monarchy regimes, that another big burden that make us tired about how to fight for the democracy now. So there are like the big obstacles in democratizing Thailand. And also now we in Thailand are now me and other activists, and especially in the white collar workers, we are reorganizing the union in Thailand. So we have a new general union. It's called Workers' Union because we would like to go beyond the labor relation law in Thailand. The labor relation law that trap us into the in-house unions or enterprise unions. So it's the failure of the enterprise union that cannot protect the democracy in Thailand enough. And so now we're trying to go beyond that. And as parallel with the democracy movement in Thailand, that we try to go beyond the system to fix the system, because we demand the reform of the monarchy, and we try to expel the military junta, military regimes. So a lot of things to do. So we need more stable, more established unions and also the political organizations as well. So my group also I'm from socialist workers group as well. So we had to put more debates and arguments into the democracy movement and into the among the activists in Thailand that we need a more established union and union like political mobilization as well, not only the welfare or the bread issues, and more organizations. We have, because we have only small and scattering political groups, activist groups in Thailand, and we have seen that the students led democracy movement now they are growing in number, but we need them to know about the labor issues, including the not only the human rights issue as well, because the young activists, when they graduate, they need to organize. And we would like them to see the significance of the unionization as well, and not only young people, but also the white collar workers. For example, in the civil servants sector, in the government agencies, because there is no established union in government agencies. Yeah, but there are some like the employees union in Thailand, employees union in the government employee unions, and nurse union, but they are like stuck in their own area.
but we are like trying to go beyond the obstacles of the bureaucratic system and the law. So we need so now we are campaigning for the unionization in this government agency as well, and try to build the young leaders in the unions, and try to fix the problem of the and try to win the demands of democracy. So a lot of things to do now, and we have, and now our union we are growing because in number because about 1,000 now in our unions. Wow, that's good. But in 3 months in 3 months, and but we need more quality needs more commitment of participation from the union members as well. So so now this is our hope, but we have to work hard as well, and we need coalitions like Southeast Asian comrades and friends network to help us to share each other. I think I'd like to add from Pachani that if you look at Clubhouse has been a kind of platform that we have been debate. The issue of the need to organizing has been kind of like been a debate. It's kind of like being into a lot of the political debate group of the needs, to organize, reorganize, and we have to say that the absence of the traditional and own trade unions in Thailand from current political struggles, they are totally absent since they have joined the loyalists to kick out the Chinawat groups in 2006, and from that on, the traditional trade unions or the official trade union of Thailand still doesn't awake or to come out from their own connection with militaries and then the loyalists, and to come out on the street to join the youth movement. And that is still the problem here, that the most organized sector, most traditional trade unions are still joining the hands and not joining the hands with the military, and not yet come out to join the people struggle for democracy. And I think that like initiative with also Somyot, and our friend Somyot also assist the new form of trade unions, which is not you in-house, which is not sector, but it's general trade union that joining the working class together from wherever they come from, right? From whatever jobs they come from, but they can join together as worker union. ใช่ไหมคะคือทุกตอนนี้สหภาพแรงงานตอนนี้ก็คือทุกใครก็ได้มาจอยเป็นเซตยูเนียนค่ะ Yes, individuals and also organization, because some union activists from like garment unions and area-based unionists, they join this and they initiate this general union. I think that's good. I think like Changwan, please support them, bring them up with the Korean movement and everyone. I think before that, we have Sudarat here. She has been working a lot with the migrant workers, and Changwan meet her and from Korea. She point very kind of crucial questions here about the role of ILO. Where is ILO, like International Labour Organization, in the whole Asian? So I like to get Dada to speak a bit about like the on the roles of the absence of the International Labour Organization in terms of backing up democratic movement, trade union movement in Asia. In Asia. ค่ะดาพร้อมไหมครับฮัลโหลระหว่าง ฮัลโหล ค่ะฮัลโหล จ้ะ ก็คือคุณเติมขึ้นมา คือแค่มีคำถามเรื่อง ILO ค่ะว่าทำไม ILO ในอาเซียนน่ะไม่ค่อยเวิร์กค่ะก็อยากจะให้ทุกคนตอบคำถามอันนี้ค่ะ โอเคแค่นั้นเองนะคะ
So everyone now, I think now is okay. It's a time for our sharing session now. Like where is the ILO? You know, the laws of International Labour Organization, the law of I think it's also implied the law of the UN mechanisms in support or in defense democracy in the region. I think the floor is everyone now can share and join your comments. Anyone to have kind of like a reaction toward one of the speakers? เทียนอาปูคุณทองพิจารณาไปเดี๋ยวมาร่วมตรงนี้อาโปไปแล้ว ค่ะ I think for us it is very clear that we need to organize workers against whatever form of neoliberalism that exists. We need to organize, make that very clear. But the political parties that sometimes support us tend to have, like at least in Malaysia, they tend to have a neoliberal thinking. So that also needs to change. But there are certain opportunities that we have now that we need to take hold of. ILO is also like that because it's a tripartite organization. It's very influenced by the government as well as by the employers. But sometimes they take a bit more progressive view, for example, of migrant workers, about women workers. Sometimes they take a more liberal view. But as an institution, they are still very neoliberal, very tripartite. So I think there has to be a complete overhaul of the economic situation. I think now is the time for us to look for new ways for the economy to function. Yeah. For example, the minimum wage thing is not working. So maybe we need to think of things like a universal basic wage for every person, so that no person is poor. So we need to think about completely different ways of organizing the economy, because everybody's at an economic crisis. So if you have a pandemic, your economy goes past. And then we envisage that there will be worse viruses that are going to come and attack us as well. And this will just go on. So we need to have a different way of organizing the economy. And get rid of all the discrimination, the inequalities, the injustices have to be removed. Yeah. Anyone else? Tian, you want? Lek? Yeah, in Thailand, some activists are trying to figure out the economic system in Thailand as well. That because we can see that the failure of the capitalism system in Thailand, because the marketing mechanism cannot serve the people now, and some rich people are trying to commercialize the vaccines in Thailand as well. So this is the time that we need more. We need to attempt the democracy movement to understand the economic failure as well. Yeah. This is from I respond the Dennis issue. Yeah. Tian, you like to say something? Yeah, I think generally, we're all in agreement, which is something that we probably say similarly. On one front, new form of labor organizing is emerging. So we need to assist them and also to provide solidarity. That's the solidarity beyond not just about
mobilizing locally, but also to have cross national boundary support. That's one part of it. Secondly, I also agree that everyone, whoever in this situation, knowing that the state's welfare system is very important now. There's, even if you agree with some of the market issues or market mechanism, you also can see that without state intervention, without state protection, the economy will not be able to be sustained. But our difference is that we don't want temporary solution. I think this is a time that we had to argue for a systemic. I agree with Irene to say that, we never know there will be new crisis coming in. We never know that how long this crisis will last. But we need to take this opportunity to talk about basic universal income. We have to talk about state providing private sector pensions and all other things that we can use this opportunity to re-articulate those rearrangement. It's not even a question of demand from the workers now. It is a necessity for a social restructuring. So that's why I think labor movements and progressive movement should seize this opportunity to bring a new articulations of what's it called, social reorganization. Reverend Chang, you're from hearing the whole ASEAN now, you have a big role now in South Korea in solidarity with the ASEANs again. How you can contribute? We are migrant workers, also in Korea workers, very difficult in social position. Now also many struggle, want that government in COVID done meeting and demonstration, very difficult situation. We are again labor workers in struggle now also same. And capital government in don't free workers. That's true. Every time push and workers power small. Also, so many people die in 2 year corona dying people better. Many people injury die. 1 year 2,000, 30, 40, 100 people in accident workers injury die. But now 2 year, 1 year workers die better more. 2 year corona die people 2,000. 1 year workers 2,300 people. Workers. In South Korea. In Korea. Very difficult situation, but political across workers position. But we are revolution want in North South together join in workers country and Korea. We are wanting new freedom and new America military go out in independent strong country making we are want. Also same Thailand and ASEAN situation or same workers difficult, only capitalism very powerful. I think network. Today
today's session is very informative. It's like we have been recorded, so I think it's. I will make the kind of like a memo, like because the many input of to the whole two session today is very good informations, and then we will publish this record of this event as well, like bring in the point that presents by everyone from today, in document as well. I input some democratic in memorial film, some input in here, but some sharing in workers' struggle and people struggle, grassroots people struggle, always successful revolution in Korea. Yeah. Anyone else ทางห้องทางขับเฮาใครจะถามอะไรบ้างไหมคะเดี๋ยวเราต้องว่า because we have to close by I think like in 10 minutes because the next session within another meeting and then so but so I asked people in the clubhouse room if they have any question มีคำถามอะไรไหมคะเพราะว่าเราจะปิดในส่วนของนี้ภายใน10นาทีเนี่ยค่ะออเดียนข้างล่างครับมีใครมีคำถามไหมครับสามารถยกมือขึ้นมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะมีอาจารย์จันยาจะแปลเป็นภาษาอังกฤษให้นะครับเดี๋ยวมีทั้งพิมพ์ทั้งจันยาในห้องก็แปลได้นะคะAbu anything after reaction I think like what Tian and what all of us we are kind of like working in the we are the people who been working for 30 years to build solidarities within the ASEAN, Asia, and like globally. Everyone work in bridge, the movement with international movement. I think what people point out now is like the need to kind of like relinking or continue the work of solidarities within the ASEAN and within the Asia. Like Agnes said, no, not just ASEAN, but Asia. How can I think we establish that again into of support and with this question with this pandemic, I think that hearing the Tian talking about the practical action from Malaysia, this is good. And I think the sharing what you are doing in terms of organizing, during this pandemic, like sharing the story of what you do, and then we help spread the message or the technique that has been used differently from a different country. I think this is good too in terms of like sharing of techniques. In Thailand, we have been talking a lot about non-violent strategies, Jinsha, but on to help, the resistance movements or during the COVID or new form of protest, not the mass demonstration, but using social media and influential. And I think Tian, one of the things that we like to hear from you also is we are trying to move the opposition party in Thailand to join the movement on the street, but we are not yet success. We are so the parties that is still joining with the Prayut regime that is not yet step outside to join the people. I think this is one of the kind of like technique that we need to put the political parties, actually the opposition political parties, to brave, and join the people movement. I think that's also something that we need. And so so much. I agree. I think we will have more session which is more specifically. Maybe we can link out those people who've been organizing protests in Thailand, Myanmar, and Indonesia together, and they can also exchange their experience. I think one thing today that I haven't had a chance to actually present is that one of the many of you now are ACT4DEM, and I would like to invite you on to be part of the ACT4DEM too, is that we are trying to help Thailand to break away from no one shall prosecute the king, and because he has absolute immunity. So ACT4DEM, since last year, we organized protests in Germany
like to bring the pictures, the actions of the Thai monarchy in stopping the democratic process into perspective and into the public awareness. And since October last year, we start working with several teams of legal lawyers in Germany to bring charge against the Thai monarchy. And so one of the reasons I organized today's meeting is to fundraise, to do fundraising to pay for the legal costs, which I haven't started doing any fundraising yet because it's just we so much engaged in the presentation. So that is the work that we are now trying to do to break away from getting fundings for like looking for funding, but to try to organize social sector to be the funders, to support the political activisms in the way that not many fundings will support us. And that is like this today 12 hours that we plan to do, like to fundraise for ACT4DEM by using the public's donations, to help us fight from Germany, and especially to support and join us in this legal struggle that we are dealing with in Germany. So I think like there's many sessions after this will be more specific on like talking about this case and calling for donation and support. But just to let you know, yes, I have difficult times because I'm the most like a wanted person for the Thai monarchies. But we try to break away with that, and ACT4DEM is finally a registered organizations in Europe, and we are moving a lot. We're working with many of politicals and journalists and medias and lawyer now to try to work from Europe, So if this kind of work that we can do from Europe that can benefit the regions, I also want to expand and help as well. But today's purpose is not yet success. But I'm very happy to see all of you that, and I think this is more important to get everyone's here, and then the story and then the informations from here into record and into sharing. And I think I learned a lot from everyone today too. Yeah. Okay, good. Yeah, good to see everybody. Yes. Abu, put yourself up, and then I want to take picture of us as a pioneer group again. Okay. Yes. Good to see you, Dennis, too. Yes. Such a long time. Dennis have a baby girl. Yeah, a very long time since I've seen Irene. Yeah. Yeah. Nice to see you. Abu is outside. Yeah, Abu. Wait. Can you see me? No. Yeah. Yes, better. Okay. Yes. Susu. Okay, thank you. Susu ka. Thank you, Lex. Susu. Hey. Thank you, Lex. Yes, thanks so much. Thanks so much, everyone. And I have to close this panel without there's so much to do. But we will make the best. Yeah, we will share and list our sessions and informations. And if you can join us with the next session, please, you're welcome. But I'm really take a lot of your time. I'm really appreciate that you give time to us and share with us. Thank like Chang Wan Chang, Abu, Tian, Lek, Kun Tong, Dennis, Eileen. Thank you very much. And Sudala. ค่ะ สวัสดีครับคุณทองเดี๋ยวเปิดลิงก์ใหม่นะคุณทองโอเคเดี๋ยวเข้ามาเชิญไลน์เข้ามานะคุณทองนะเฮ้ย thank you ค่ะสวัสดีค่ะอันนี้ก็ปิดในห้องนี้ไปก่อนนะคะตอนนี้ก็มาเจอกันเรากับจัญญานะคะไม่มาราธอนจริงๆค่ะวันนี้จัญญายังไม่ได้ระดมทุนได้เลยสักยูโรเดียวนะคะเนี่ยมัวแต่แบบว่าพูดคุยในประเด็นที่เราคิดว่ายิ่งน่าสนใจนะคะแล้วก็อันนี้ก็เชิญชวนกันด้วยนะคะเดี๋ยวแบบขอ เดี๋ยวจะต้องดึงขุนทองเข้ามานะคะให้เข้าเริ่มรายการของเรากันสักทีนะคะจัญญาไฟเย็นกับขุนทองยังไม่ได้เริ่มสักทีเพราะว่าขุนทองตื่นสายแล้วก็เราเดี๋ยวจะคอนขุนทองให้เข้ามาโอเคครับผมค่ะสรุปมาเลยค่ะสรุปช่วงท้ายนะพิมพ์สรุปช่วงท้ายหน่อยนะคะ
คุณพิมพ์ครับสวัสดีครับคุณพิมพ์ช่วยสรุปช่วงท้ายหน่อยได้ไหมครับ สรุปครับท่านพูดนะคะก็คือปัญหาในภูมิภาคนี้ประมาณคล้ายๆกันแต่ว่าปัญหาที่เราทราบอยู่แล้วเดี๋ยวดึงเข้ามาทางนี้เลยนะขุนทองนะว่าเราต้องมีการไม่เสร็จได้เลยแล้วทางนี้มั้ยหรือว่าทางไลน์ดีมั้ยกลุ่มเดียวไม่ว่าจะเป็นด้านแรงงานเปิดทางไหนวะงงทางไลน์มั้ยกูดึงมึงเข้ามาทางไลน์ดีมั้ยหรือว่าอีกห้องหนึ่งอีกห้องหนึ่งเลยซูมอีกห้องหนึ่งคือเป็นระบบจริงๆเดี๋ยวเข้าซูมอีกห้องหนึ่งเลยเพราะว่าเราจะต้องเข้าอีกห้องหนึ่งแล้วเราเกียร์ดูของเราในแต่ละประเทศของตัวเองแล้วในด้านภูมิภาคนี่กูส่งไปให้แล้วนะส่งเนี่ยตามนี้มาเลยเรามาเข้าซูมกันเลยเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกันว่าเดี๋ยวกูเปิดห้องใหม่เลยประโยชน์ได้มากวิธีไหนใช้ประโยชน์ได้น้อยเพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในด้านถาวรคือไม่ใช่เฉพาะแค่การที่เกิดขึ้นระหว่างในการโรคระบาดครั้งนี้ค่ะก็คือให้ใช้ได้ต่อไปในอนาคตด้วยเพราะฉะนั้นการรวมพลังหรือการเข้ามาแชร์ในที่นี้ก็คือมีประโยชน์เพื่อว่าจะได้นำปัญหาแล้วมาช่วยกันแก้ว่าประเทศไหนมีปัญหาแล้วแก้ไปได้แล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขอเรียกร้องให้แอคทิวิสต์ในกลุ่มต่างๆแม้กระทั่งในประเทศไทยก็ตามเนี่ยให้พยายามเข้ามาช่วยกันแก้ปัญหาและมองเป้าหมายในลักษณะที่เป็นโดยรวมมากกว่าจะเป็นเป้าหมายในด้านเดียวเช่นในแง่ประชาธิปไตยอย่างเดียวปัญหาปากท้องอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงในด้านถาวรค่ะสรุปได้ไหมนี่ก็คือเราบอกเรายังไม่ได้ระดมทุนเลยนะคะทุกคนแบบนี้พูดก็คือว่าเราจริงๆแล้วเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ช่วงต่อไปนะครับผมฮัลโหลก็จริงๆจัญญายังไม่ได้ระดมทุนเลยนะเนี่ยแล้วแบบตายแล้วจะมีเงินจ่ายค่าทนายไหมมัวแต่คุยแล้วก็คือครับจริงๆจัญญาน่าจะให้แขกรับเชิญเข้ามาในคับเฮาส์นะครับเพราะว่าจะได้เพิ่มยอดผู้ชมด้วยครับแล้วพอดีวันนี้มันต้องดึงกระแสกันนิดนึงเพราะว่ามันมีม็อบลงถนนด้วยฮะจันยังตอนนี้เลิกยังม็อบลงถนนใช่ยังเลยครับผมน่าจะใกล้เลิกแล้วครับวันนี้ม็อบก็ค่อนข้างรุนแรงครับก็เลยเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังก็มีคุณไพรครับขึ้นปราศัยบนเวทีแล้วก็จะมีประเด็นเรื่องการพูดถึงรัฐบาลแล้วก็เห็นอันนี้เห็นมีคนสรุปมาให้ฟังนะจัญญาก็มีในเรื่องของการเผารถอะไรต่างๆซัมติงของเขาเนี่ยนะฮะก็ค่อนข้างรุนแรงผมก็เลยไม่มีโอกาสได้ตามเลยใช่ก็เลยอาจจะต้องดึงแต่ว่าในช่วงของแอนดรูหรือช่วงอะไรนี้อยากให้จัญญาเชิญเข้ามาในคับเฮาส์นะเพราะว่าจะได้แบบเพิ่มยอดคนฟังด้วยเนาะเผื่อจะได้มีท่านอื่นๆที่เดี๋ยวจะบอกคือแนะนำว่าทุกคนที่มีคับเฮาส์ก็ให้ไซน์อินทางคับเฮาส์ด้วยนะคะแต่อันนี้ก็เล่าให้ฟังกันในห้องนี้ก่อนในส่วนนี้นั่นนะคะก็อย่างที่บอกเดี๋ยวก็คือเซสชั่นจริงๆเราก็แบบว่าละโมบลบมากเนี่ยเราอยากให้คนไทยได้เห็นในกระบวนการเคลื่อนไหวของแอคทิวิสต์หลายๆในภูมิภาคด้วยให้เห็นหน้าเห็นตากันเนี่ยก็จัดแบบนี้แล้วก็เลยทำให้เราแบบว่าไม่ได้มีโอกาสพูดถึงเรื่องของการระดมทุนอะไรต่างๆเท่าไหร่แต่ว่าไม่เป็นไรก็ไม่ได้ไม่เลิกแล้ววันเนี้ย นะคะก็เดี๋ยวก็จะในส่วนดึงขุนทองเข้ามาก่อนนะคะก็เดี๋ยวช่วงต่อไปนี่ก็แบบยังต้องตามคือตอนนี้อย่างที่บอกฟินแลนด์ฟินแลนด์ก็เป็นเฟสติวัลมากเลยเนี่ยผมก็แบบจะต้องตามเพื่อนว่าเฮ้ยมึงลืมหรือเปล่าวะเนี่ยเพราะว่ามันมีเทศกาลใหญ่แล้วก็แอคทิวิสต์เนี่ยมันจะมีเทศกาลแอคทิวิสต์กันที่รวมตัวกันเนี่ยนะคะก็จะเป็นประเด็นใหญ่ก็นะคะก่อนอื่นเลยตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าใครดูตามที่ YouTube เนี่ยนะคะก็เรากลับมา สู่ช่องของการแบบถ่ายทอด OBS กันอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็เชิญชวนทุกคนด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนผมว่าเดี๋ยวเราจะเปิดYouTube ห้องใหม่ดีกว่านะคะเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อ YouTube ห้องใหม่แล้วก็เปิดห้องใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ในส่วนของClubhouse ก็ยาวกันไปตรงนี้เราไม่ต้องเปิดห้องใหม่แล้วใช่ไหมไปอย่างนี้เลยใช่ไหมเดี๋ยวเปิดห้องใหม่ก็ได้ครับเดี๋ยวจัญญาเปิดห้องใหม่อีกเป็นห้องหนึ่งเลยนะใช้ชื่ออะไรดีช่วยกันคิดเรื่องชื่อหน่อยเดี๋ยวผมเปิดให้ก็ได้ไม่เดี๋ยวจัญญาเปิดจากจัญญาก็ได้แล้วก็ไม่ต้องใช้ขับเพราะว่าขับมันสมาชิกไม่เยอะแต่ตัวจัญญานะคน follow เยอะมากก็ลองคิดว่าถ้าเปิดด้วยจัญญาเปิดเองเนี่ยจะได้ไหมเนี่ยจะดึงคนได้ไหมได้จัญญาลองเปิดนะแต่ว่า
อยากให้ใช้คำว่าเป็นการแชร์เสียงหรือสักอย่างนะแล้วก็หัวข้อถัดไปเดี๋ยวผมดูก่อนนะมันเป็นหัวข้ออะไรนะเรื่องของบทเรียนฟินแลนด์อ่ะประชาคือเราจะใช้อะไรดีแต่เราจะยาวไปจนถึงปิดรายการใช่ตอนนี้ก็จะเปิดแล้วยาวเลยก็คือไฟเย็นพวกโอเคดังนั้นเป็นเรื่องของหมิ่นพระบรมราชานุภาพด้วยฮะดีหมิ่นกษัตริย์แล้วก็การต่อสู้ของผู้ลี้ภัยแล้วก็อะไรต่างๆจะได้น่าสนใจด้วยเนาะเดี๋ยวเรื่องหมิ่นกษัตริย์และการเอาตัวกษัตริย์ขึ้นศาลดีกว่าดีไหมเพราะว่านี่จะพูดเรื่องประเด็นนี้เรื่องหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือการเอาวชิราลงกรณ์ขึ้นศาลเนาะกระบวนการโอเคก็เรียกว่าอะไรนะไซเบอร์โพลิติกแล้วก็เอาเรื่องมาตรา112ดีไหมง่ายกว่าจริงๆได้หมดครับเพราะมาตรา102หรือหมิ่นกษัตริย์อะไรเงี้ยก็น่าจะง่ายกว่าโอเคหมิ่นกษัตริย์นะหมิ่นกษัตริย์แล้วก็กระบวนการเอาตัวกษัตริย์ขึ้นศาลที่เยอรมนีโอเคใช้หัวข้อนี้ได้ครับงั้นเดี๋ยวเอ็นรูมห้องนี้นะครับเดี๋ยวเพิ่งแป๊บนึงไม่ต้องแปลใช่ไหมคะแปลช่วยกันแปลช่วงแอนดูแล้วกันแต่ช่วงต่อไปนี่ก็ช่วยเราแปลหน่อยเพราะว่าเราช่วงต่อไปมีพี่ป้อมครับใช่พี่ป้อมมารอนะเดี๋ยวพี่ป้อมใช่ครับพี่ป้อมจะช่วยแปลให้ครับช่วงต่อไปเดี๋ยวพี่พิมพ์คุณพี่พิมพ์อาจจะรออีกช่วงหนึ่งก็ได้เพราะพี่ป้อมเขาไม่สามารถ 6 o'clock in the evening Oh, no, 6 o'clock Thai time. Yeah, I know. But she said she's at home and she's getting ready. She might be a few minutes late. Okay, no problem. Okay. เมื่อกี้เหมือนมีคนจะขึ้นมาแสดงความเห็นอะไรสักนิดนึงเนาะไม่หายไปละพอดีเมื่อกี้ปิดยกมือไปเดี๋ยวขออนุญาตเรียนทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราเจอกันอีกห้องหนึ่งเนาะเพราะว่าจะได้ตอบประเด็นกันเลยนะครับอีกห้องหนึ่งเราจะเปิดยาวแล้วเราจะไม่ยุบห้องแล้วเนาะก็เดี๋ยวยังไงเราจะเอา QR code ขึ้นมาที่ moderator ทุกคนนะครับก็ถ้าอยากจะร่วมเป็นข้อนำเรียนให้กับการขึ้นศาลการต่อสู้คดีของจรรยานะครับก็สามารถที่จะใช้ PayPal นะครับในการจะโดเนทได้เลยนะครับผมเยอรมันนี่เขาใช้คำว่าเยอรมนีหรือว่าเยอรมันเฉยๆคนไทยชอบใช้คำไหนกันเยอรมันค่ะใช้เยอรมันเฉยๆใช่ไหมเล็กจัญญาเดี๋ยวจะขอไปดูแลปากท้องคนไปโอเคไปก่อนโอเคเดี๋ยวเราก็จะขึ้นเราทิ้งห้องนี้ไปก็ได้ครับคุณจัญญาเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวพอคุณจัญญาเปิดแล้วเราบอกให้ทุกคนย้ายไปอะไรเงี้ยจะได้ตามกันหมิ่นกษัตริย์และการเอาขบวนกษัตริย์มาขึ้นศาลที่เยอรมันนะครับเพราะว่ามันพูดถึงขบวนแล้วเพราะผมเล่นทั้งยวงเลยอ่ะครับกษัตริย์และลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะกษัตริย์และลูกน้องเหรอเอากษัตริย์และลูกสมุนเหรอข้าราชบริพารเอาใช้อะไรดีวะเอาก่อนใช้คำธรรมดาแหละครับจะไม่ใช้ราชศัพท์เลยเอาขบวนเราเอาคำว่าเอาขบวนกษัตริย์สุนัขทรงเลี้ยงค่ะเอาเครือข่ายกษัตริย์ขบวนหรือว่าลูกสมุนแล้วการเอากษัตริย์และลูกสมุนและลูกน้องและมือปืนและลูกน้องลูกสมุนดีกว่าเนอะครับลูกสมุนมาขึ้นศาลโอเคได้ละได้ค่ะโอเคได้แล้วก็เดี๋ยวโทรตามขุนทองก่อนเดี๋ยวมาเลยยังไม่ได้ฟังเพลงขุนทองเลยแบบช่วงท้ายแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ก็ส่วนของฟินแลนด์ก็ใกล้เริ่มละเดี๋ยวเรามีเพื่อนฝูงเข้ามาก่อนค่ะเดี๋ยวเปิดห้องใหม่เลยนะโอเคได้ครับแต่ถ้าออดี้คนไหนยังไม่ได้กดติดตาม moderator รบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะครับติดตามจัญญาเลยนะครับมาห้องใหม่กับจัญญาเลยครับโอเคครับ
ฮัลโหลฝากบอมแบทเชิญทุกคนด้วยนะที่เป็นมอดเก่านะดึงขึ้นมาเลยนะครับบอมแบทครับสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้นะคะตอนนี้เริ่มหัวข้อใหม่แล้วครับอันนี้เดี๋ยวทาง